kayu di rimbo rapuadan. Apo bana sisiak nan tak elok, mangko co iko banyak panangguangan. Kok lah lain jo di Pulau Geni, laluan kapa dari Padang. Oh, parasaian oma nan satahun kini, oh, raso dilamun ombak gadang, Tuan lai. Ari paneh jo gunuang ka bakabuik, anak rajo pulang manembak. Oh, nan kontan jangan banyak sabuik, sadang lame, oh, dilamun ombak, Tuan lai. Bongak sabalahnyo. Ko bapak kito. Iyo, iyo. Ha. Dalam ko. Ko. Ha. Iyo, iyo, sabana gagah. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Galomo, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur di dunsanak sadang menonton. Dan semoga dunsanak menonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mantap. Selamat. Gadang bana, awak gagah, babini dak dapek. Ah, tu aja babini gadang bana, awak gagah, ya. Dapek babini, jadi sabuik bujang marando. Suko gadang bini. Iyo, oh, kalau Mak Serambai tu kalau, baa namonyo dicari, ya, nan agak rancak jo nan agak gadang, ni banyak ulah ni, hukumannyo main lajang san. Iyo, main tangan lah, eh. Iyo. Pangka talingo sajo pagehnyo. Pangka talingo. Ah. Talingo kena tangan inyo, ah. Ah, tapi awak tu harus baraja silek. Iyo. Ah, iyolah. Ah, silek awak tapek-tapek. Kalau nyo tinju bagian muko, agiah muncuang. Ah, tu ah. Ah, nyo pageh bagian sampiang, agiah talingo. Agiah talingo. Ah, tu ah. Iyo. Kok nyo dongkak bagian ka muko, agiah paruik. Iyo. Abih main ko nyo tokok, angkek sapu nyo agiah kuduak. Tampaknyo lah mulai ado kajalan sanak. Ah, soh pagi tu sanak. Ko yo dareh nyo nangkak kosong nyo bah. Oh. Yo nyo dangan sambil balari. Oh, tu ciliang tu, tu, tu. Tu ciliang ni, tu, tu. Tu ciliang tu, ah. Ka bawah, ka bawah. Jago di bawah. Jago di bawah. Jago di bawah. Aduh. Jago di bawah. Aduh, dia. Aduh, dia. Jago di jalan, Bo. Jago di jalan. Jago situ. Baliak kiliak. Ai, cilako. Ai, bawa ka mano kalera? Bawa kalera rami lah. Ai, bawa belok buruak. Lah malawan, lah malawan, lah malawan. Mano? Gadang mah. Woi, gadang lai. Gadang lai. Oke, sanak, kami pindah ke lokasi selanjutnya, sanak, ya. Ka Jara Lamak, sanak. Bukan jarang ah. Lambuik, lambuik. Ah, juragan lo duduak selo. Eh, sanang ati juragan ni lai. Jari tangan super. Yo, dunsanak, dek karano lah sayuik lah salasai, kini ko baburu jo bagurau. Jadi, pihak di badan diri kami, jokok gadang kan iyolah gadang, gadang badan karano umua, tinggi rueh karano buku, subur barabuang katimburan. Aka pendek pandapek kurang, ilimu jauah sakali. Jokok tadorong kato mangatokan, talompek muluik mangecekkan. Maklumlah umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satumpuak pinang. Rila jo maaf banyak-banyak nan ka dimintak kapado so panonton Mak Bangkek. Sekian dan terima kasih, serta diakhiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.